Gue boleh minta file ini yang high res-nya nggak? Biar nanti gue kirim ke marketing gue. Boleh banget. Ada kok di USB. Mana USB-nya? Kenapa? USB lu hilang? Ya ampun. Kardus. Kardus? Maksud gue, USB gue tuh lagi... USB gue di kardus ekspedisi. Tadi Mbak Bita bilang dibuka apa enggak ya kardusnya? Panjang umur. Selamat ulang tahun Mbak Bita. Ulang tahun? Siapa ulang tahun sih, Pop? Ada apa Mbak Bita? Pop, kardusnya udah nyampe belum?